Televidentenan, un felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser inmenso pa nos bolbe habri un jornada mas di informashon, di entretenimento, di interkambio i di plaser. Pasobra ta un plaser en bèrdat kompartí ku kada un di bosnan nos programa djawe. Importante eshonan pa nos tene kuenta ku tur e desaroyonan ku ta tumando lugá rondó di nos i muy espesialmente e asuntu di Covid. Atrobe mundu a kuminsá kambia a propósito di yegada di Covid diesnuebe. Es desir ku mitar di aña aki ku a pasa kaba práktikamente a bai pèrdí. I a bai pèrdí ku un sla masha masha duru pa diferente pais, kualnan a pèrdè masha hopi di su siudadanonan, a pèrdè masha hopi di su estabilidat ekonómiko i di su kalidat di bida. Awor ke tu bai na Kòrsou nos ta den un estatus ku nos por konsiderá stabil. Shonnan, úniko kos ku nos tin ku hasi ta prevení. Pasobra a yega un momento tambe ku no solamente pa e gasto ku kada pais tin ku hasi den e kampaña di prevenshon, tantu na nivel di media komo na nivel di tèst komo na nivel di tur sorto di operashon ku mester tuma lugá pa prevení, e kos ei ta surpasando e kapasidat di hopi lugá, di hopi pais. Kòrsou no ta un eksepshon, nos ta den un situashon sumamente difísil. Anto a bin medidanan nobo, a bolbe sera lugánan anochi pa un periodo. Shonnan tur e kos aki tin di aber ku loke ta pasando na nos isla ruman Aruba, ku loke ta pasando na diferente di nos paisnan ruman i ku ke tu bai nos ku tin e bendishon, e e benefisio di por bisa ku ta un dje tiki paisnan kaminda e sifranan a keda hopi abou, anto nos no ke duna nos parti, nos no ke duna nos kontribushon. No solamente pa hasi, pero pa eksigí. Ora bosan bai un supermarket, eksigí ku nan tin ku spuit e man di e garboshi ei. Eksigí ku nan tin ku duna bo hand sanitizer. I si e no ta sosodé, mèldu seki outoridatnan kompetente. Pasobra formando parti di e ehérsito di prevenshon ta e úniko manera ku nos por hasi e kos aki. Pero, si nos parti mainta ta bai supermarket, anto nos hasi bomboshi paso e garoshi no ta di spuit, anto anochi nos ta bai bebe ròm, anto bai den un lugá kaminda tur hende ta bruha den otro, kaminda tur hende ta nister riba otro, tantu bal. Anto nos mester ta onesto ku nos mes. Un kuestion di prinsipio. Nos ke prevení e kos aki, nos tin opa ku oma na kas, si nos no tin, nos tin yu chikitu, nos tin ruman, nos tin mama, anto hasié pa nan, no hasié pa bo, hasié pa nan. Pasobra shonnan e kos aki, e echo ku afortunadamente i danki na e trabou di nos outoridatnan e kos aki ta kontrolá, no ta niun garantia ku e ta bai keda asina. Wak Aruba ku e ta ta, de repente el a bai zup di un dia pa otro. Awel, esei ta e kos. Laga nos prevení, laga nos analisá, laga nos lesa i afortunadamente nos tin hopi informashon i hopi fásil. Wèl, despues di nos komentario di introdukshon editorial, nos ta pasa pa nos entrevista, no ménos interesante tambe, awe ku nos invitado, señor Rennox Calmes, parlamentario, hopi den notisia den e último tempunan i laga nos analisá, ya, kua ta e, no, mi, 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 mi no sa si, si mi no ta papia di bale la pena òf no bale la pena di papia di pasado, pero mi ta kere ku ta un, un, un pregunta obligatorio, algun di nan, pero mi ta kere ku ta importante pa nos dediká tempu na presente i futuro, ku ta mas importante ainda. Pero mi ta sinti mi obligá di, di, di bai bèk den tempu pa algun par di kos chikí chikí i na promé lugá duna tambe bon biní na nos invitado djawe, señor Calmes, bon nochi, bon biní, danki pa ta ei huntu ku nos. Un plaser. Bon, un bon nochi na bo señor Gruber, un felis nochi na bo televidentenan tambe. Si nos ta ei un bia mas den un programa awe pa nos por atendé i komuniká ku komunidat via di bo programa. Ya. Manera mi a bisa, señor Calmes, mi ta sinti ku ta nesesario djis pa nos analisá den un pida kortiku e e pasado, e parti di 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 partido, e paso tur kos ku ta pasando awendia tin di haber ku e susesonan resiente den seno di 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 partido pin. Realmente loke hopi hende ta puntra, i ku mi ta sigur ku bo a haña e pregunta aki na diferente okashon, loke hopi hende ta puntra Mi sa ku bo a duna un rueda di prensa, bastante informashon, pero simplemente dikon a warda tantu asina aki pa ami ta bisa eksplotá den un desishon asina radikal. Nos a tende señora Camila Römer bisa den un den un programa ku e no a sinti niun ora so ku ta tin un malkontento. Anto djis e pidi ei pa nos ranka sali pa nos televidentenan ku mi sa ku hopi di nan sa, pero pa nos aktualisá un tiki e esenario. Bon, manera mas ku splika den rueda di prensa tambe no ta kuestion di ki ora ta e mihó momento si òf no, pasobra si bo ta sinta wara e mihó momento pa algu den bida nunka ta e mihó momento. So semper tin un motibu pa dikon si dikon no. Tambe asuntu ku tin ta bisa nèt awor dikon den covid si òf no tur eseinan. Tin ora mi tin ku bo tin ku hasi e pregunta bèk na hende no. Ke mende eigenlijk mester a sigui bai ku kosnan ku no ta korekto pa pais. Anto, teniendo kuenta pasó ta covid, es mas, promé ku covid kon nos situashon tabata ta? Malu tambe. No ta covid a trese nos kaminda nos ta. Esei ta e pregunta ku hopi hende ta hasi. Anto, dio dikon e ora ei no mas promé? Juist pasobra kon ora bo bira miembro di parlamento, anto sigur ami komo hoben ku a pasa di un formashon serka algun partido i lidernan promé, bo no ta lanta hasi kos radikal pretu riba blanku. Foi inicio, m'a mustra internamente mi, m'a duna beneficio di duda, m'a keda purba haci mi cambionan paden, mi sa cu tur hende ta corda, m'a cuminsa haña e nomber di ta oposicion den coalicion, a cuminsa stempel mi cu cosnan ey, ora m'a cuminsa eherce mi trabou segun e huramentashon m'a haci gobernador cu mi ta para pa cos pa comunidad, anto tin ora cu no ta di acuerdo cu mi, anto bo ta mira e discusionnan cu tabata lanta. Pues, un ta asina cu a sino fonan do brap stop. Ma kanda un proseso kaminda mi ta purba tòg pa teniendo kuenta ku stabilidat di pais, stabilidat di gobernashon. Pero e no mester bira algu si ku mi ta keda bai mei. Anto personanan ku ta puntra dikon awor aki numa anto dikon no promé, mane mi ta mane mi ta sinti un grupo chikitu ta ke pa mi keda ketu, bai eens ku tur e kosnan ku ta tumando lugá, esta wòki ku gasolin ku tur e kosnan ei ku koriente. Anto na final ki mi lo a bin bisa e ora ei? Ah no, ma hasi el pa ki ki hustifikashon un hende por duna ora ke keda ketu mirando un kos ta bai robes sigui dal bai? Anto ta esei ta e kambio ku mi ke hasi, ta esei ta e kambio ku pueblo mester mira den politikonan, ku no ta bai ku diesun dies òf diesdos nuebe tur bia no atende e kos no ta bon anto mi no ta para pa esei. Anto esei mi a demostrá anto awor mai ta ta e momento pasobra mi a mira ku kosnan ta sigui bai mas leu ke mi na modo di papia. Ta probechá di e simplisidat i e humildat ku mi ta, ku mi tin, anto pa tòg sigui hasi kosnan. Entonces mi a bisa awor si ta basta. Si no for si no si mi no tabata tene kuenta ku interes general, masha dia lo mi hasié gewoon, pero awor mi ta wak ami, mi no ta wak interes general. Ya, ya, ya. Ami, en bèrdat semper mi ta purba ku mi programa di di habri un bentana di informashon. Ami no tin hende ku tin un patronchi ku mi ta etiketá un hende, simplemente Ami ta purba di ta mas habrí posibel pa esun na kas por konosé mas mihó e persona. Anto den e konteksto ei ami tin ku bisa ku for di momento ku e krísis a kuminsá, yamer ku nos por no no por a haña e momento un tiki mas promé, paso hopi kos a pasa kaba i hopi kos a haña su kontesta su mes. Awor señor Calmes por ehèmpel ta bisa e e parti di oumento di kombustibel, bo no ta di akuerdo. Si señor Calmes lo a haña e oportunidad di, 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 segun loke señor Calmes a palabrá ku señor Ruggenaath, di akuerdo ku bo deklarashon, ku bo lo a haña un minister ku, ku a kambia pa e echo ku despues a disidí di laga señora Römer un luna mas, sorry, un siman mas, anto einan ba disgustá i ba kita e sosten na, na, na gobièrnu. Pero si akaso e situashon lo tabata asina ku señor Calmes tabata den parlamento, ku un minister formando parti di gobièrnu, sea ku frakshon Calmes o ku un partido nobo, i e situashon di oumento aki lo a bini, kiko kiko lo ba hasi? Promé mi kontestá bo mi ke korigí algu. Mi ta tende, mi a tende algun kaminda mas siña ta papia ku si mi lo haña un minister lo mi a keda. Un ta bende Informacion ku mi haña den korant, sorry si acaso. No, pasobra mi ke aclara, no ta kos ku mi haña di bo. Si, no, no, korekto. Si acaso, paso a malesé den korant, anto mi ta usando kisas un fuente, mi mester adelantá ku e kos ei mi no atendele, se kabó. Malesé den korant. Mi tambe lesele, anto ta p'esei mes mi ta korigí e parti ei. Claramente, paso ami no a bay papia cu niun nada cu regional pa cu di basta mi minister mi ta drenta. Paso e coy no ta algo di wede di principio. M'a pone un par di punto. Puntonan cu m'a buta ta uno cu nos no ta corta mas den enseñansa, di dos m'a buta cu nos ta bin bek cu scol di fishi, anto cu nos ta bay lanta un comision via un landbesluit cu ta cuminsa cu transformacion di enseñansa. Dicon? Pasobra e sistema di enseñansa actual no a duna fruta. Foi den parlamento di hoben ma bring'é, nan a ehekut'é tòg, pa kolmo tur minister di para ehekut'é e tempu ei, enton m'a bisa nos ta bai lanta e komishon base esei. Otro punto ku m'a pidi ta, tende ku e forma ku refineria RDKPMO ta kanando no a duna fruta, a gasta hopi sèn kaba, ban kambi'é di un manera mas transparente tambe pa pueblo por mira. Un otro punto ku m'a pidi aserka ta tambe por sierto, anto m'a pone nan, m'a skibi nan, Ta e trayekto di hubentut banda e loke tin kaba. Nos tin e hendenan den funshonnan klave ku ta yu di tera, pero tambe bo a mira ku ora no pon yu di tera ta buta yu hende di otro nashonalidat. Kaminda tin un rapòrt di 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 Raad van State ku ta e Raad van Advies di Hulanda ku ta bisa foi na dies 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 pa nos no hasi e kos si no buta hendenan ku no ta di bo nashonalidat ne pa na na posishonnan klave pa motibu ku e tin influensha direkto nan ta komprende bo komunidat. Kaminda mi a bisa ora un di mi puntonan ta ta Ban start un trayekto kaminda nos ta buta hóbennan kana banda di nos hendenan kaba di manera ku ta forma un generashon di relevo, anto esaki lo keda pa semper tambe den siglo di siglo di siglonan. Huntu ku esei mi a buta tambe e parti kaminda mi ta bisa si mi ta keda sostené mi ta bini ku un minister. Ke no ta asina ku mi a papia di un minister so, pasobra mi ta haña yamber ku sierto media ta papia kos asina òf skibi kos asina, anto tin di nan asta pa malu. Tin nan ta pa malu, ta pa krea konfushon ku mi ta e politiko tradishonal, basta i mi e kos mi ta bai aden, no ta esei. Anto pa kontestá bo pregunta kiko ami lo a hasi, otro, simpel, duna e pueblo na e prijs ku bai ñe, bo no por buk mal maneho riba komunidat rònt mundu a disfrutá ku prijs di barí a bai esta, barí di petroleo a bai esta bou di sero. Na Kòrsou bo di shonnan, mirando e situashon di un par di buraku ku tin ku tapa, nos ta mantené mesun kos. Pueblo a rabia un tiki, pueblo di nos ta komprondé e situashon. Despues pa ami lo bira un abuso di konfiansa. Awor bo ta subié! Ki ora nos na Kòrsou ta haña e chèns anto pa disfrutá dje bahada den e krísis? Ta krísis tòg? Anto no tin bahada pa nos? E mal maneho, bo mester a parkera un kantu un ratu òf tuma desishon. Ku esun ku a yuba mal maneho. Pasobra atrabes di e ultimo añanan ami komo un parlamentario responsabel a pidi a un kuentanan anual di Curoil tambe. Enton te ainda mi no a haña nan pasobra den e rapòrt promé un siman promé ku CFT a bisa ku mayoria dje kompanianan di gobièrnu no a entregá nan kuentanan anual, mi a manda un karta di parlamento pero atrobe ora yu Kòrsou a sienta konta pero ora CFT ku kisas pasobra ta parti hulandes tur e ta duna nan atenshon pero echo ta mas mi trabou si. Anto ta einan mi no einan. Anto ta einan mi ta mira kita e ganashinan ku pèrdidanan ku Guerrero a hiba no pa nos sa si tin mal maneho di bèrdat, manera ta bisto ta ta den un rueda di prensa gobièrnu a trese ku ta mal maneho a buta ku e preis ta keda altu. E no ta fèr pa e komunidat. Ya. Mi a haña e e oportunidat di kombersá ku señor Charles Cooper kende a duna un splikashon di loke na su manera di mira E ta e solucion y unda e fayo ta sinta. Y di otro banda, mi a haña oportunidad di conversa cu señor Steven Martina, cu a duna su explicacion kico t'e razonnan cu a conduci na e prijs cu nan ta cobrando actualmente of e tarifa cu a cu a bin dilanti anto. Sorry. Tin ki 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 bo ta pensa, señor Calmes, cu ta e opcion? Kisas e mesun liña di señor Cooper of kisa bo ta pensa cu tin un otro manera pa yega na na kisas no e castigo cu pueblo ta bay haña si e prijs ta subi. Osea mi no sa e liña di señor Cooper, mi no sa su liña, pero loke si mi por bisa ta cu si nos atende cosnan di un manera simpel, si nos controla nos companianan kico nan ta haci, si Parlamento di Corsou ta worde respeta como debe ser, Nos no ta den e situashon aki. E situashon aki tin di haber pasobra nos no ta respetá parlamento, anto dikon nos no ta respetá parlamento? Pasobra si bo wak, inkluso e gobièrnu aktual no ta respetá parlamento, no ta kontestá kartanan ku parlamento ta manda, tin ora no ke bin reunion ku parlamento ta manda yama, siendo na otro paisnan, pa tur hende ku ta gusta wak riba Hulanda, na Hulanda ora nan manda yama un minister bin ke no ke bini, nan tin mester bin mas, nan ta mand'el e kas. Anto aki na nan nos ta buska modo di laga e kos funshoná kontrali. Ta p'esei tambe ora señor Knops a mira kon ta atendé ku parlamento, e tambe a purba su kos. E tambe di a ya, ku bosan mes no respetá di bosnan, na mi purba manda un konsensus riba bosan aki wak si parlamento asept'é. Parlamento djis faya bisa si, ayó Kòrsou. Anto ora ta p'esei e tambe a purb'é, ke mende tin nos sistema demokrátiko t'ei, e ta funshoná, leinan ta skibí, pero hende, mi ta ripití, hende a bira ta hasi kosnan den dje ku no ta kuadra, ku ta buska modo di trose e bèrdat hasi komo si fuera, no, ta nan ta robes, ami ta bon bon. No, nos pueblo no ta bobo. Señor Calmes a caba di menciona un frase cu pa mi ta sumamente interesante pasobra nos a yega di conversa riba e cos y na diferente ocasion den e ultimo dianan cu cierto parlamentario cu no ta respeta parlamento. Awo nos a haci, ami mes a puntra si realmente parlamento ta cumpliendo cu e funcion cu el a ser crea p'e, pasobra parlamento awendia, Segun mi a perde te hasta tur su autoridad, mirando loke ta tumando luga den e foro caminda tur nos problemanan mester keda discuti. Awo, por ehempel, si den e caso cu tin un reunion di parlamento, por ehempel, awor aki tin un decision cu mester ser tuma y cu mester ser analisa y te hasta si ta necesario, Pa mi usa un palabra ku señor Calmes a usa, parker e desishon ei òf buska otro un salida, pero mester diskushon. Awor, por ehèmpel, e obligashon di e parlamentarionan ta akudí na su lugá di trabou. Bo tin parlamentario, por ehèmpel, señor Calmes, señora Moses aki a bisa ku ku e no a bisa ku e ta bin reunion dia djesun, siendo ku tin kosnan importante. Esei no ta un manera tambe di kita Respet pa parlamento siendo cu bosan ta haña su pago, su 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 salarios cu tur y reduccion cu por tin pa asisti na e momento cu e trabou ta rekeri? No, pasobra na momento cu un parlamentario no asisti pa forma quorum pa un reunion no significa cu e no a bay trabou. E por ta den su oficina haciendo cualkier otro trabou. Ami ke sa foi unda a sali e percepcion cu un parlamentario pa e cumpli cu su trabou ta den sala di parlamento so e mester ta sinta. Awel, Bon, na e, mi duna algu pa midi. No, ke mi ta splika na bo yentenan, Correcto. no, na mi duna algu pa midi, no. Ta un reunion a wordo yama pa siman. Un reunion. Ke men di, loke mi ta comprende ku pueblo ke bisa mi si den sinku dia ku un siman tin riba un dia a wordo yama un reunion, pueblo ta pueblo lo ta lo ta contento pasobra mi bai un reunion riba den inter sinku dia, de ku e pueblo ta yama mi trabou. Anto ora mi ta haña nos ta gana muchu sèn e ora ei. Pasobra mi tin gana di e hendenan na kas tambe tin gana di tin sinku dia den siman nan ta bai un dia so pasobra un dia so ta tin reunion tòg? No. E momento di reunion pa e hende ku no sa nan mi splika mi hopi bia bo ta sali bai pafó bai atendé otro reunionnan ku pueblo, komunidat. Hendenan ku ta bin serka bo ta bisa nos ta na reunion pero mi ta purba hasi dos kos pareu pasobra dor ku e tempu di un parlamentario no ta ni yega riba un dia. Binticuatro ora no ta suficiente pa e trabou ki ta hasi. Foi mitad di shete ta lanta, mitad di shete prens ta lanta bo, hendenan ta yama bo pa yudansa, ami no sa mustra yudansa ku mi ta yuda pafó, so mi ta koyá si, mi a yuda bo di kurason, kla, ta semper mi ta yuda hende, no bo mi ta parlamentario mi ta yuda hende. Pero si bo ta atendé mil i un kos riba un dia, ta por esei nan ta bisa nan ta bèl nan no ta haña nos, pero despues bo ta bèl nan bèk òf bo ta kontestá nan app nan te mardugá, pasobra den dia bo no por atendé whatsapp. Facebook i telefòn i sinta den reunion pareu. Anto ami a wòrdu tilda un bia ku mas di par di pregunta na Minister Hustisia, pero nan di ku mi minta tei ora di kontestá, pero nan sa bon bon ku mi ta sinta den un otro reunion ei for. E kos manipulativo nan mi no ta di akuerdo ku mi, no ta bèrdat ku na momento ku un parlamentario keda sin kumpli ku quorum pa un reunion el a keda sin bai trabou, pasobra e ta hasiendo mil i un otro kos. Anto e parti di bo pregunta spesífiko, Un parlamentario, e echo ke no a forma quorum, e no keda sin bai trabou. Ta un proseso normal. Ta un kos ku ta tuma luga kada bes den e tres añanan aki ku tin miembro keda sin duna quorum pasobra, por ehèmpel, ta bin un punto di agenda ku e no ta di akuerdo kuné. Anto e no ta haña e punto i mester wòrdu tratá ètòl. Anto ora e ta keda sin duna quorum. Keda sin duna quorum ta reglá den nos leinan, den nos reglamento di òrdu. Un kos ilegal, yu no hasi nada ilegal. Pero si hendenan ta mira e echo ku un bia, dos bia un parlamentario keda sin duna sosten pa quorum, anto nan ta mira esei ta no ta e no hasi su trabou. Anto ora ki nos ta yama ora un parlamentario manda un karta dos aña pasá na nomber di pueblo, so e no ta p'e, e ta reglá den lei, pa un minister, minister keda sin kontestá, no ta falta di inkumplimentu ku trabou. Ora ku un parlamentario, den mi kaso, mi a yama reunion, Señor, un konvent. riba e situashon di refineria Isa ku Clash i promé ke eksplotá. Pasobra señornan Convent bo ta yama ta ora ta kosnan na interes di pais, kosnan delikado, kosnan di seguridat etcetera. E no a wòrdu yamá te awe. Esei ta inkumplimentu ku trabou. Reunionnan di komishonnan ku mester tuma lugá. So e dianan aki no por a tuma lugá tur e reunionnan ei pasobra e esun parlamentario ku falta pa drenta ei un ta stroba. Pasobra e komishonnan ei ta un hende di kada partido tei. Kimen nos ta shete partido, kimen ta shete tei. Dikon niun wòrdu yamá? Komishon Sentral pa Leinan ku mester atendé, dikon niun no wòrdu? Esei no ta inkumplimentu ku trabou? Mi ta papia so hopi hende no sa, ta loke nan tende tira den laira, ah nan nan bai nan kumpli ku nan trabou, ta bèrdat, bo no sa. Mi ta invitá un par di hende, anto hopinan ku ke siña, pa dis dos dediká dos dia so di bo bida, bo ta bin ku mi, bo ta keda serka mi, nos ta lanta meinta. Anto nos ta kuminsá hasi e trabou. Mi ta bisa bo kontestá e telefònnan pa mi, abo ta papia, kontestá e telefònnan pa mi. Anto abo ta papia tur kaminda, abo ta bai tur kaminda, kore bo outo, ora bo telefòn ta ring, nan ta whatsapp bo, kòrda tiende mester yudansa, tiende pafó di pais pegá, tiende ku un tin kuminda, tiende un situashon na gobièrnu, ta atendé tur. Anto ora yega anochi no bisa bo tin bai drumi, pasobra ta kon wèg hendenan si tende ku bo tin ku drumi, sigui hasi bo trabou. Anto ora hende ta komprendé ke trabou ta. Ya. E, e, e punto ku mi ke, ku mi ke, ku mi ke rekalká, no nesesariamente ta e asistensia. Pasobra manera señor Calmes a bisa, bo por ta den un otro un aktividat Ah, i tal. sorry, sorry. Pero. Señor Calmes, último tres kuartalnan ta e parlamentario ku a sobresalí ku mas tantu karta mandá pa ministernan, anto pa kolmo no ta wòrdu kontestá. Ya, ya. Wel, esei ta un punto hustamente ku mi ta kere ku ora ku nos ta papia di parlamento mester di atenshon. Pero e kos aki, pa e por haña un solushon, mester deliberá, mester di un diálogo. Mi ta komprondé pasobra mi a papia na den tur e añanan ku mi tin hasiendo e programa aki, mi ta kere ku mi a siña te asta e trikinan ku parlamentarionan bieu ta siña bo ki ora bo ta lanta bebe kòfi, ki ora bo ta bai tualèt, ki ora bo ta bai atendé telefon pafó. I i ta momentonan krusial hustamente ku ta parti di e strategia. Mi no mi ta bisa triki pasobra asina den e den e lenguahe kolokial, pero pero mi ke men e estrategianan di komo kondusí bo aktividat parlamentario. Ki momento bo ta bai tualèt, ki momento ta e momento di bai kòfikamer, ke enfin pa bo por balansá e kosnan kaminda ora bo mester ta ei ora bo no mester ta ei. Ami ta papia mas mas di e asistensia pasobra en bèrdat e e. Ku bo no ta den e foro, ku bo no ta den e sala di reunion, no ke men kisa ku bo no ta trahando. Pero na e momento ku e e presensia ta ser rekerí, un manera, atrobe mi ta siña e manera kon kada ken ta hasié. Awo, manera señor Calmes ta bisa, e ta pará den lei, ta un manera di protestá ku bo no ta di akuerdo. Pero loke mi ke men ora mi ta papia di rèspèt, di prinsipio ta, Ku ta mesun kos, ami tin mil i un kos di atendé. Si di momento ku mi tin ku graba ku señor Calmes, mi ta disidí di bai atendé un reunion aki fo, no ke men ku mi no a bin traha, pero mi presensia tabata rekerí aki pasobra mi ta tin un un entrevista ku señor Calmes. Awor, e reunionnan siguiente ku ta bai atendé e entrada di un parlamentario pa Atrobe e kos por sigui drai i yega te na loke nos estado di derechi i e demokrasia ta bisa. Kaminda tin malkontentu, kaminda nos tur tin kos di reklamá, nos tur tin elementonan pa kuestioná gestion di gobièrnu i esei ta algu ku tur hende sa, pero ku e kos mester sigui. Nos ta, aparte di e covid, tin mil i un kos ku tin nos stagná i un di esei ta hustamente falta di gobièrnu i e falta di un parlamento Completo cu tin un hende wardando pa drenta. Hustamente, den mi estrategia mi ta keda sin forma quorum y mi ta mostrando mi mi pensamento, pero ke men te na unda e cos aki por sigui. Hues a bisa e ta wanta un rato pa wak si nos mes por drecha cos. Ki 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 ta e futuro pensamento di señor Calmes pa loke ta trata e e situacion den parlamento? Bon, e no un futuro pensamento so, e ta algo cu ta bibando actualmente. I un kaminda na mundu un gobièrnu ta keda sintá ora ke no tin sosten di mayoria. Tin un sekuensia ke kos nan a tuma lugá. Tur hende ta kòrda kon ami sigur tabata sostené gobièrnu, asta ora ku mi ta tin un problema interno den e partido ku mi a laga mi partido, mi a keda sostené gobièrnu. Tabata un akto di traishon dor di minister presidente ora mi a pone e puntonan ku mi a menshoná awor ei ku a buta ku mi a kita mi sosten. Na momento ku mi a kita mi sosten, gobièrnu a pèrdè su mayoria. Nos tabata djesun. Ñue no bin ku historia ku parti in seis anto sinku, echo ta no tin un hende yena den e funshon, nan no ta tine, esei ta lei, no ta ami. Nos tin ku stòp di gaña anto manipulá Pero ta un aktitut di vengansa, señor Anto, Calmes, no, o e no ta un aktitut di vengansa. Nos sistema gubernamental. Ta traha riba forma di konfiansa. Mi ta gosta di bo sosten a base mi ta konfia bo. Ta un ta ami invent'é, ma nase ñe. Anto e ora ei, si no por tin konfiansa ku anochi djadumingu nos ta papia un kos stret, kos serio nos ta atendé, anto pa bo ta lanta djadumingu traishoná, anto ora ei ta ki tipo di konfiansa bo ke traha, nos por traha ku otro den e forma ei. Anto einan nan a kita mi sosten, anto nan a pèrdè mayoria. Punto. Tòg a respetá i warda nombramentu di señor Alcalá Waley. Tur hende a bai di akuerdo, parlamento den su totalidat a bai di akuerdo ku nombramentu di señor Alcalá Waley. Anto ora tur kos a bai bon, dado momento señor Alcalá Waley a bisa ke no ta interesá mas, ya, e gobièrnu a tin mayoria, that's it, en tin nada di haber ku drentamentu di e miembro nobo. Anto a buta un reunion, a buta tres reunion kaba, di kual tin proses verbal traha kaminda ku E gobierno por a presenta cu su mayoria. Anto ta esey ta e realidad. Ñuen ta haciendo nada contra democracia aki na nan. Ñuen ta haciendo nada robes door di keda sin bay e reunion. Ta abo como coalicion mester soru pa semper bo presenta cu bo mayoria. Tin tres proces verbal trahando, probablemente mañana ta bay tin un di cuater proces verbal. Ta ken ta kitando for dje reglanan di wega? Ta e gobierno cu no tin sosten cu ta pretende di ke keda sinta einan dictatorialmente. Dicon mi ta usa e palabra dictatorial? Pasobra no lubida cu prome mi sali kita mi sosten tabata juist e leynan cu a bin cune ey pa ora tin ramp anto ora tin otro situacionnan pa cu nan ke cera boca di prensa e ta skibi no den memoria van Toelicht e ta skibi als artikel cu nan ke cera boca di prensa, prensa no por haci pregunta mane den covid aki awor aki nan lo aplike. Abosnan, ku tur respet, media lo no ta por sinta hasi un pregunta. Anto fuera di esei tambe el ta bai mas leu, kaminda nan ta impedí bo di ekspresá gedachten, pensamentu, anto ku sintimentu. Ke men si mi ke bisa ku mi ta haña señor Gerstenbluth, mi ta sinti ke ta un bon, mi ta haña e ta hasi un bon trabou, anto si mi ke bisa ku mi stima mi pais, lo no por. Bai lesa e leinan. Ta kosnan bo a para kontra dje. Anto e tipo di kosnan ta p'esei mi ta usa e palabra dictatorial. Anto ami no ta permiti e tipo di kosnan, sigur ku e funshon ku pueblo a duna mi den e pais ku mi ta. Awe mi ta riba e stul, mi ta yama Dios danki ku mi por a para stabil kontra e tipo di kosnan ei. Ya. Señor Calmes, e e inter e situashon, ami ami no, meskos ku te asta mi ta kapas di pensa ku na e momentonan aki e koalishon No tin un, a mi ta gusta usa un palabra pero e ta na spañó, un homogeneidad, un union. Mi no ta sinti un totalidad. Por ta mi ta robes, ta un cuestion di percepcion. Pero mesun cos mi ta sinti tambe den oposicion. Ke men oposicion tin mane e ta normal cu cada ken tin su pensamento, pero si nos ta uni pa e logro di un beneficio pa pais, a mi ta sinti cu ta mas miho cu cada ken ta expresa su situacion particular. Mi ta kere cu esey incluso ta loke a pone cu Venezuela a plama den pensamento, paso e e momento cu e diversidad di di opinionnan a cuminsa surgi ta tin union, ta tin un lider solamente cu ta ta papia mas duro cu tur e otronan, e otronan keda plama, anto esey a cambia henter e situacion. Ta p'esey nan ta bisa en la union esta la fuerza. Den e sentido di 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 señor Calmes su pensamento, Tin mas hende den parlamento ku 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 ta uní ku bo den e pensamentu ei? Sí, tin mas hende, pero hopi di nan no ta no ta papia, nan no ta durf di papia, nan ta nan ta keda ku nan wantá paden, anto ami sí no, mi ta papia e pensamentu. Es mas, e tipo di polítika ku mi ke hiba no ta loke a wòrdu trese dilanti den korte, den e kaso den korte. Un tipo di politica caminda cu cada miembro di parlamento ta independiente pa scohe liber na fabor di comunidad. Ta p'esey bo ta ripara mi ta purba menos of mi ta evita di usa coalicion of oposicion. Mi ta mi ke papia di parlamento. Pasobra e asunto di rubber stamping cu tur hende 12 nuebe, 12 nuebe, dies dies un pueblo ta cansa, harta, fada di dje. Simplemente e cos ta cu tende e cos ta bon pa pueblo of e no ta bon pa pueblo. Ki nos por haci ta? P'esey ami No ta papia di ta oposishon ta kontra koalishon, koalishon kontra oposishon. Esei ta politika tradishonal, e politika ku no a duna fruta, e tipo di politika ku tin nos den situashon ku nos ta aktual. Den korte a bin dilanti anto maya masha bon, pasobra yen diskushon riba e punto ei, tur hurista kier sa nan tin rason. Anto mi a bisa señor Wes ora ku mi mester a papia tambe. Pero loke si tur hende por haña nan riba dje ta ku parlamento t'e organo mas alto di pais, anto ku kada parlamentario ta sinta einan independiente. Pasobra kada bes ku mi a mustra esei, ku mi no ta di akuerdo ku algu, ku mi no ta ta e mei loper ku djes dos, a yama mi oposishon den koalishon. Pero ta mi trabou mi a hasi. Anto ti kende tin. Asina tur mester a aktua. Ti kende tin e balentia pa hasié dje forma ei. Ke mende awor aki mes un kos tambe ku bo ta papia ku no tin union. E union mester ta den parlamento respetando tur hende independientemente kin nan ta para p'e. Pero mi tin gana di mira un dia ku sinku di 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 e banda kontrario ku seis di e banda kontrario di diferente otro partido bai eens ku un lei. Anto e ora nos demokrasia prevalesé. Ami a sinti inkluso na kuminsamentu di e gabinete aki, di e gobièrnu aki, ku mi tabata sinti algun parlamentario m'a bis'é personalmente den un entrevista ku si mas el den style di un pregunta, ku si no ta akaso su krítika pa loke gobièrnu tabata hasi, un kos akordá, mi ta bai kritiká bo pa nan no bisa ku nos ta den parlamento kiko kiko kiko, i i i i segun mi tempu a duna mi rason. E tabata simplemente e promé dianan di gobièrnu ku e parlamentarionan tabata bin den media, sí, mi ta mi ke pa minister splika tal i tal, pero tabata kosnan ku no ta tin trasendensia. I no ta tin un follow up tampoco, pasobra si mi ta critica un mandatario for di parlamento pasobra e no haci un cos, te ora cu mi no haya contesta of te ora cu e cos keda soluciona mi ta mantene mi posicion, pasobra de lo contrario ta ta keda un show. Anto i asina tanto cu e no sosode mas. Awor mi ta kere cu ta p'esei mi a bisa na un inicio cu ami ta sinti cu parlamento no ta cumpliendo cu su cu su cu su razon di existencia, pasobra si den parlamento mes nos no ta capaz di sinta discuti y cu respet, aunke mi a yega di tende reunionnan den parlamento di masha hopi aña pasa, caminda bo tabata sinti e animonan tabata haltu, cayente, pero cu un liña di respet, pasobra esey ta pone cu e discusion por sigui y cu y cu no ta perde. E prinsipio ku nos ke transmití na nos pueblo. Awo hopi hende ta bisa ta koe kens, e tempu ta moderno, tempu a kambia, toi ora i laga nos. No, no, bo tin rason, señor. Ami ta bisa, ami por diskutí te ora ku mi no tin aliento mas, pero, pero manteniendo un liña di rèspèt. Pasobra na promé lugá, si mi ta den parlamento ta pasobra pueblo a pone mi. Anto ami tin ku respetá, pasobra na na nòmber di nan mi ta papia. I lamentablemente esei ta algu ku sigun mi no ta permití pa hiba un un diálogo manera mester ta si nos tur ta bai agredí otro, si nos tur ta bai pasobra ya ta e kos ta pèrdè sentido. Señor Calmes, nos a kumpli ku algun anunsio, bo ta tin bo kier agregá algu? No, nan ta loke pa bisa ku Parlamento a pèrdè su kashei, anto mi a yega saka un komunikado ku mi ta bisa ku Parlamento mester haña bèk su kashei ke tabata tin. Hopi hende no komprondé ke mi ta ke mènt, pero awor mi ripará tiki tiki hendenan ta komprondé. Parlamento ta doño trabou di gobièrnu, pero na momento ku den e e gabinete aki a kuminsá hasi komo si fuera ta gobièrnu ta doño trabou di parlamento, parlamento a pèrdè tur kredibilidat serka komunidat, komunidat ta bisando bo ku parlamentarionan ta sirbi. Ya. Ora ku nos bini bèk, nos tin kumpli ku algun anunsio, ora ku nos bini bèk, mi ke pa nos papia un tiki e formashon di e lista, pasobra e parlamento ta kuminsá for di momento ku kada partido ta kuminsá krea su lista. I Miami den den okashon kaminda mi a mira un hende buskando pa loko hende pa yena un lista pa por presentá un lista na Kranshi, pasobra den Miami tin tempu. Enton ta kuminsá yama hende pa loko sin pensa ku esei por ta e futuro parlamentarionan di mañan. Anto lamentablemente e no ta necesariamente un screening cu e persona ta bon mucha, cu e persona no ta huma porkeria, cu e persona, no, no, no. E cos ta cu necesariamente e mester ta un ciudadano integro, pero cu e capacidad di ora e ta den parlamento mañan analisa un ponencia, hisa man of no hisa man. Pero lamentablemente, kisas un tiki loke señor Calmes a bisa awor-i, cu hopi biaha loke ta conta ta e rubber stamp. Bo no tin nada di pensa. Bo no tin nada di pensa, bo ta bai kontestá loke mi ta bisa bo ku bo tin ku kontestá. Anto si mi ta pone un hende muchu sabí, por ta mañan e ta bòltu. Anto mihó no hasié. Lamentablemente ta kosnan ku a keda papiá na masha hopi oportunidat i kosnan ku nos tin ku mira pa nos por tin un un parlamento, un órgano asina importante ku e kapasidat di legislá i di kondusí e gestion di gobierno of a lo menos supervisa e gestion di gobierno. Nos a cumpli cu algun anuncio y djis nos ta bek comenzando cu nos invitado djawe, señor Calmes. Djis nos ta bek. Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agensia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agensia Funeraria El Señorial, Profesionalismo i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Labdemed, Labdemed ta yega serka bo. Señoran, y nos a bek cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou na nomber di Agencia Funeraria El Señorial, un organisacion cu mas di 36 aña di trabou dunando servicio cu profesionalismo y respet, cumpliendo cu tur e normanan actual pa loke ta trata prevencion di Covid 19, pero sin kita e balor pa e respet cu nos ta pone tras di cada servicio pa tanto e memoria di e difunto, su famia y pa e acto mes cu mester tuma lugar, pasobra nos filosofia ta un servicio di calidad halto pero cu respet cu ta masha importante. Agencia Funeraria El Señorial. Na nomber tambe di Bon Prijs Appliances aya na Huerto number seis. Ata nos na Bon Prijs atrobe. Akinan mi kere mustra bosnan ku nos haña tur e blendernan bek aden atrobe di Oster. Bo mesa Oster ta un di e blendernan mas gustá ku tin na mundu i nos tin tur e pisá pisánan manera pa trùk di batidonan. Anto sigui bai bo ta haña tur típiko loko ta bai ku bo kas. Bo ta haña esun orginal ku ta esun ku mas ta bende ku su djes pitnan. Bo ta haña tur e blender ku bo ta haña na shen djes òf na 220. Ke men e personanan ku nan kas ta 220 so, pasa libremente pasobra bo ta haña bo blender serka nos. Mi kere mustra bosnan tambe kuantu asesorio Oster tin. Oster ta esun ku bo ta keda pegá nunka. Bo tin marea, laga mi bisa, se cup djebou a daña, bo tin ele. Bo tin kuchú, bo tin dos kuchú, bo tin e normal i bo tin esun ku ta kòrta mas fini. Bo tin tur tapa, vierkant, rondó. Bo tin chas te clutch abou, ke men si no tira bo motor di blender afó, bo tin esaki pa pone riba dje. Bo tin e cup pa midi bo kosnan, bo tin e sealnan, bo tin chas ta e cup chikitonan pa kuminda di mucha. Despues bo ta bai ku esunnan mas grandi, laga mi si bo ta wende ku ta jòk, bo ta traha bo smoothie, bo ta pone bo tapa riba dje, bai keir. Bo tin dos tipo. Bo tin esun ku nan ta usa den truck di batidonan, e kanika di stainless steel, ke ni maske kai un tin kibramentu, ma natural bo tin e kanika normal tambe. Bo kanika normal pa tur bo blendernan. Esei bo ta mira kla ku nos tin e kolekshon mas grandi ku tin na Kòrsou di blender i kòrda bon shen djes òf 220. Por último mi kere djis mustra bosnan ku nos antènanan di televishon a bini den atrobe. Esaki ta e antèna speshal pa bo ta haña tur kanal di Kòrsou, Boneiru, Asta di Venezuela bo ta peg'el riba bo pipa of na kant di bo kas na bo buibor, wak tur bo televishonnan ku bo ke. Laga nos bisa atrobe te un otro un bia. Na nomber tambe di Labdemed, Laboratorio de Medicos, un organisashon ku tin tras di su filosofia di trabou e palabra garantia. Dikon? Pasobra den e kadena di kuido bo tin bo mester tin e garantia ku e resultado lo ta esun ku e dòkter mester, ni sikiera loke bo ta ferwagt, pasobra hopi bia bo ta bai un tèst, bo ta ferwagt un kos, e ta sali otro, loke e dòkter tin mester, loke abo tin mester pa por diseñá un tratamentu, pa por diseñá un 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 medida kontra loke bo tin. I ta p'esei e palabra konfiabilidat serka nos di Labdemed ta sumamente importante. Labdemed, Laboratorio de Médicos. I na nòmber tambe di Techspot aya na Sambil. Shonnan Yahweh nos ke introdusí Techspot, un tienda ubiká aki na Sambil, husto na entrada prinsipal di Barbara Beach, kaminda nos tin. Tur e telefonnan di ultimo moda, di ultimo generacion, pa loke ta trata Samsung, pa loke ta trata Apple, pa loke ta trata JBL speakernan y tur e asesorionan y e servicio cu bo ta desea. Un pacus sumamente dinamico cu personal califica y cu e representacion di e marcanan internacional cu nos ta pone na bo disposicion. Tur e asesorionan cu bo mester, tur e informacion cu bo tin mester, bo tinele na TechSpot, un tienda caminda sigur, a mas yele esun favorito. Abo tin di bo? Wèl, mi ta invitá bo pa sera konosí ku TechSpot aki na Sambi. Na nòmber di Bon Bini Supermarket, un organisashon di hopi aña den nos komunidat, dunando bo servisio tur dia. Nos ta semper, nos ta lur den kada rincon, den kada huki, pa wak unda e detayenan ta pa nos koregí, pasobra nos deseo ta pa bo bai i bini kontentu. Bon Bini na Bon Bini tur dia. I nos ta duna bo no solamente e preisnan di akuerdo ku bo kapasidat, e preisnan di pueblo, pero e servisio ku bo ke, e servisio di kas. P'esei semper nos ta masha bon bishitá, pasobra tur hende ta gosa e kalides di e servisio na Bon Biní Supermarket. Pues nos a kontinuá ku mas di nos programa. Nos invitado, señor Renox Calmes. Parlamentario na e momentonan aki independiente. Nos tin un par di pregunta ku kisas por aklará nos kon nos ta bai yam'ele den futuro, si ta partido, lider o frakshon Calmes. Pero en todo kaso, señor Calmes, nos a keda analisá diferente ekspreshon ku a surgi den e momento, laga nos yam'e den e momento dje kayente ku nan tabata bisa ku señor Calmes tabata Kon ta bisa instigá sierto di dor di sierto hendenan. Nan a menshoná diferente nòmber pero pero e desishonnan ku bo a tuma i ku kisas te hasta a ser katalogá komo di insigur pasobra bo a bisa un kos awe bo a bisa un otro mañan basá riba loke ya bo a splika kaba pero asina na e momento dje kayente a ser bisá ku tabata instigashon di hende. Bo a aktua di akuerdo ku bo konsenshi òf bo ta tin algun algun diablito Pretu monta aki nan bisa bo ki bo tin ku hasi. No, mi a aktua segun mi konsensia. Enton e kon aki ta bini dor di balotamentu di nos hóbennan ku ta biniendo dilanti, no. Wak, dos kos a tuma lugá. Uno, a purba benta dilanti ku ta señor Anthony Godett esun ku ta influensha mi. Entre otro, si ta bèrdat. Mi no ta kòrda ki dia ta último biaha mes ku mi ta tin kontakto ku nan. Awor bèrdat, despues ku mi a sali parlamento di hóben, mi ta ta tres aña den Frente Obrero, anto mi a siña hopi serka dje. Un señor manera Emily den un lahe mes a splica mi cuanto aprecio y respet e tin pa e manera y pasobra ora e bin cu algo e ta purba haña sosten di tur hende mas tanto cu e por ke ma e no djies un dies. Acerca maya formacion cerca señor Rene Rosalia tambe. Awor ora bo sali para pa algo stabil kico ta pasa ta purba moda di kibra e hende ke men ta bay crea cosnan rondó dje cu ta señor Anthony Godett a influencia mi esey no ta berdad. Es mas, mi ta basta homo grandi den mi mes pa mi tuma desishon. Es mas, mi a traha polis 12 aña. Mi ta tin ku yuda korigí i atendé ku hopi hende mas grandi ku mi, tambe supuestamente mas studiá ku mi, ku no ta por a komportá nan mes na un manera drechi, ku ami komo polis mester a yega korigí nan segun lei ta permití. Ke mei no ta nada nobo pa mi pa korigí hendenan mas grandi ku mi. Ta normal, ta algu normal, mi a bin ta hasiel kaba. Fuera di esei tambe a purba krea un imprenshon ku mi ta insigur. Usando sierto periodista, mi sa sigur tres, nan nombernan, mi sa bon bon, a purba crea impresion cu m'a bisa un palabra asina aki, m'a busa otro asina aki. Ta tin un periodista, no, cu a puntra un otro politico un cos, pero e ta blo puntra e politico over di ami. Unda bo tende bo ta papia cu e politico, bo ta blo puntra mai tres pregunta over di ami, ta purba crea como si fuera cu mi ta duda. Ñora so m'a duda, anto tur hende a mira tambe cu mi duda ñora so a purba crea impresion robes rondó di mi. Ente cu nan mi no ta sucumbi pa nan. Nan no ta simi nada tur ta it's part of the game al final ta ami ke homber riba ku ta señor Dios ta disidi ki direccion e kosan ta bai enton nos ta mira ku tur mala fe a fracasa tambe. Ya ya ami a bisa na diferente programa y ku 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 diferente ehempel ku ku nos a toka den kada ocasion Ku ami ta sinti falta ora ku mi ta bisa ami ta loke mi ta e persepshon ku mi tin de loke ta sosodé den komunidat, no ku mi ta supervisá kiko mester sosodé òf no. Simplemente ku e ta un realidat ku nos ta sinti falta di partisipashon di nos hóbennan riba tereno di kultura, riba tereno di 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 kultura mes, pero por ehèmpel muzik. Hopi lugá. E influensia musikal dje hóbennan ta basá riba e aspekto sosial. Nos ta dediká hopi riba e aspekto romántiko, fiesta, yalusí, keseinan, pero esei ke men ku ta duna mi di pensa ku kisas nos hóbennan ta manera un tiki distante di e realidat sosial, por ta pasobra nan mes no ke mira loke ta pasando, nan ta preferá di bai den otro un direkshon. I mi ke pega na e pregunta aki, señor Calmes, ya ku bo ta un hóben, mi ke puntra bo tokante di un grupo den nos komunidat ku ta ser kuestioná, ku ta ser kritiká i den diferente opinion, polítikonan, parlamentario, gobernante, tur a bisa mi, señor Gruber, bo tin rason, pero for dje dia ku mi a hasi e promé pregunta, ku si mi no ta erá mi tabata ainda den otro kanal, Te dia djawe mi mira nada kambia. Ke men ku no ta paso Herman Gruber a bis'el, e ta paso nan a bisa mi ku mi tin rason. Anto unda resultado ta? Mi ta papiando por ehèmpel di un grupo di hóbennan ku ta kanta, ku ta rap. Hopi di nos ta mira ku tin hopi palabra malu, ku tin violensia, ku si. E ta bèrdat, pero ta e manera di kon pa pa nan halsa nan bos. Ta úniko manera ku nan sa, sea ku nan tin un kondukta patras di e mic, robes of no, ku nan ta konsumí supstansianan prohibí of no, ku nan ta horta si of no, mi no, esei no ta e punto. E punto ta ku loke nos por mira di nan, nos ta neglish'é. Ke men nos no ta duna oido na e gritonan ku hopi biaha, muchanan ku ta bin for di un famia no disfunshonal, un famia ku tin biaha no ta eksistí mes, ku ta kai será, ku ta bin di mil i un problema i tòg nan ta purba di saka nan nanishi for e awa, dedikando na un kos ku nan a nan a haña talento p'e ku ta e kantamentu, sea ku nan ta hasié bon òf no, pero e gritonan ku ta sali fo'i nan no tin niun hende ku ta duna atenshon. Ki bo pensamentu ta di esei? Bon, mi pensamentu ta ku ta juist e típiko di kosnan mi ke trese kambio. Anto no ta un kos fásil, mi ta splik'é pa hende komprondé den kòrtiku si. Den pasado ta tin un grupo ku yama Inmorales. Inmorales. Na momento ku nan a kuminsá kanta palabra malu, nan haña atenshon di henter Kòrsou. E tempu esta gezaghebber a invitá nan bai sega gezaghebber pa sinta papia ku nan. Pero bo wak e gruponan ku a traha kantikanan positivo ku a leu nan yega, yo enta toka nan kosnan. Yo enta atendé ku nan, yo enta saka man duna nan un man. Anto tur e kosnan aki tin di aber ku ta p'esei, òf nan mi splika, nan tin di aber ku e transformashon ku mi a bin ta pidi ultimamente di himno di bandera, mi a trese un speech den parlamento, Papia di transformashon. Transformashon di nos sistema di enseñansa, ku mi ke ta bringa kontra dje ku mester kambi'é awor si, pasobra ami ta kontra dje ke ta bai for e parlamento di hoben, bo mester di un enseñansa ku ta forma e tipo di Kòrsou ku bo ke. Basta ke ta bisa mi ku si e venezolano ta patriótiko, great, ki nos ta hasi ku nos ta patriótiko pa forma e tipo di Kòrsou ku nos ke? Anto e enseñansa mester forma tambe e hende ku ta bai akoplá na e sektor ekonómiko laboral, ke bende unda bo pais ke ta aki dies, binti i kisas 30 aña. Colombia skohe pa parti medicinal, Aruba skohe pa pa turismo di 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 Merca, India a skohe pa nan ta programa computer, unda Kòrsou ta? Ki nos ke hasi? Nos keda di mes ku nan mester diversifiká nos ekonomia. Anto ora bo sa ku bo parti bo enseñansa den e dos partinan ei, yu Kòrsou ku bo ke ta. Anto akoplá sektor laboral ekonómiko, anto ora bo pais kuminsá kana bai lanti. Anto mei mei di parti enseñansa ekonómiko, Bo ta atende ku bo parti di finansas. Bo tin ku revisá tur e skakeringnan ku bo tin di impuesto, si nan ta kual, si hende ta kumpli ku nan, si ainda nan ta duna fruta mes. Anto ora bo atende e tresnan aki, kiko bo a mishi kuné? Bo a mishi ku un di kuater parti. Bo sa ke di kuater parti ta? Bo parti laboral ku bo parti sosial. Anto i nan ta bin bek e ora kaminda bo a bisa mi ku si e hóbennan ku ta kanta, nan ta purba trese nan mensahe di un manera, pero si nos partinan aki ta funshoná, e parti sosial, laboral, ke remi ku nan no ta kantando e palabranan ku nan ta kantando ei. Anto mesora riba e parti musikal ku miski e parti kultural, kiko nos a hasi? Nos ta buska modo di sera un kas di kultura. Kiko nos a hasi pa yuda? Bon, nan mi bisa klaramente ku sigur mi a bini ku ocho proposishon di kambio di lei. So ta kosnan ku gobièrnu ta papia ke parlamentario ta hasi. Mi a traha ocho proposishon di kambio di lei, mi tin dos mas na kaminda. Den e parti di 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 onroerenzaakbelasting, ku ta antes ta grondbelasting, mi a pidi un kambio kaminda ku Hendenan ku ta atendé ku lugánan, edifisionan ku ta atendé ku kultura, músika i tambe arte ku no ta pa gana sèn, ku no ta komersial pero ku ta pa edukashon, pa nan tampoko no tin ku paga e tipo di impuesto ei. Sobre dje nos no ta supsidiá nan manera mester ta, anto esei ta yuda stimulá hende kita hende for riba kaya hasi kosnan robes. Tambe den mesun lei ei di Onroerenzaakbelasting mi a bisa tende e sistema ku a implementá e lei tabata robes. Mi a pidi pa hasi un kambio den dje kaminda hende ta bai paga ménos. Pero dor ku kobra e 10,000 okupashon ilegalnan, Si bo kobra 5000 di nan so, bo ta bay mas tantu sen, gobièrnu ta bay mas tantu sen ku loke ta hañando awor aki. Hustu, no por keda paga pa pekador, anto awor aki hende no ni drecha nan kas pafó. Tin leinan ku nos ta grita masha dia, si, dikon e turista ku ta atraká, e ta atrakadó ku ta atraká e turista, no, mester hisa su kastigo. Wèl, main ku proposishon di kambio di lei p'e, pero main ke pa e sun ku atendé ku turista, pasobra ta un pilar di nos ekonomia ta, nos ta rekonosé esei, pero tambe pa e ámtenar. Ámtenarnan ta bes den trabou, nan ta wòrdu menasá, último ta banda abou ta tin supuesto losmente di bala riba nan, a atraká otro ámtenar riba trabou. Ke men si nos mester si basta di papia, pero ban hasi. Asina mi a traha riba, por ehèmpel, kooperativa. Kooperativa den krísis nos ta, tòg? Kooperativa ta yuda. Kooperativa te ku dies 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 no tabata paga winstbelasting. Awor ke a kuminsá kobra nan, anto pa kolmo, Ta un dje kosnan ku por yuda bo sali for dje krisis. Ke mi a bisa, mi ta eens ku nan tin ku paga winstbelasting, mi no ta eens ku nan no tin ku paga nada. Pero 25% dje loke nan ta paga, mi ta henda mi seña eksonerashon. Ke men si ta shen florin nan ta pagando, nan ta paga 75, anto 25 no. Dikon? Banko Sentral a buta yen kos riba kooperativanan, e guera eterno ku Banko Sentral ke kaba ku kooperativanan, trata nan manera banko siendo nan no ta banko. Anto kaminda ku awor aki kooperativanan tin èkstra gastunan ku nan tin ku paga, ku antes nan no tabata tin. Anto esei ta nifiká ora riba mishi ku e dividendo di e e miembronan tambe. Anto e e 25% aki ta juist yuda ku esaki anto tambe yuda pa nan yega den formashon di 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 mas kooperativanan i sostené otro. Adishonal no, hopi hende no sa kada transakshon ku miembro di kooperativa hasi e ta paga OB riba dje. Ma imaginá bo tur e kooperativanan ku tin huntu, sigur un 40.000 hende no ta tei. Ora e gobièrnu lo no ta haña e sèn di nan den kara. Asina mi ku ta menshoná bo diferente kambio di lei nan mas. Ku hopi tempu polítiko anda papia di dje nan no hasi nada, ma bin ta hasi nan. Ya. Awor, nos a yega na final, pero nos a keda ku un inkietut ku nos a bisa ku nos a bai papia di dje. Sí. Kiko lo bira e partisipashon di Renox Calmes den polítika? E lo keda komo frakshon Calmes te ora ku ya bo a disidí parlamento kaba, bo ta bai kas òf bo ta bai sigui forma un partido? Ki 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 kiko e meta ta? E mihó kos ku un polítiko por hasi ta skucha pueblo. Anto hasi loke pueblo ta bis'é, pero ke tambe ta sintié bon kuné. Den kaso ku mi ta skuchando pueblo, pueblo ta gritando, mi ta tende un mayoria di pueblo, na mi manera mi ta gritando den un direkshon ei mi ta skuchando. Awor aki den parlamento bo por konta ku señor Calmes si e kos ta bon pa pais, un tin kuenta di koalishon o oposishon, ta gewoon parlamento. Si e kos ta bon pa pais, nos ta bai di akuerdo, si e kos no ta bon, nos ta buska moda di hasi e kambio. So nos ta bis bai kontra no, so bo ta hasi e kambio. Bo ta e kambio na fabor di pueblo den dje. Anto ora ku esei tin, nos ta nos ta sostenele tambe. Esei ta trabou di un parlamentario. Renox Calmes ta ainda analisando e posibilidat di duna koperashon pa No, no, restablesé no, no, no. esei No, no, no. No ta analisando nada mas. Ma duna diferente espasio, duna diferente tempu di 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 e djaluna ku mòrto traicionado di minister president, ma duna espasio hasta den rueda di prensa m'a bisa ainda ku tende, a duna espasio na korte ultimo m'a bisa wes, ma loke m'a bisa wes djabièrnè ei ta ku tende te ainda yu hende no a aserká mi pa wak ku por ehempel ya un situashon ku a meta duidelijk ku ta e arogansia ku nan a bin ta usa ultimamente, anto tur hende tende kèns no ta kòmbersá ku yu hende, ami ta kla. Ok. Señor Calmes, masha danki pa bo bishita. Nos ta aprecia bo tempo, nos ta aprecia bo bishita pa asina nos televidentenan por a tende un tiki mas di loke ta e actualidad di interes desaroyo cu a bin ta tuma lugar for di momento di salida di señor Calmes for di su partido pin. Un placer, danki pa bosnan tambe pa e sintonia y te na nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi Corsou. Feliz anochi.